koma tatene tikambirana anyela ku State House maoti kunyela anali ndisanayankhuleko for a very long time, you know, koma chimapita mmutu mwa munthu ndi chani kuti after kuwabera Malawi, after kudzilemeretsa, after kupha chilima, after kuononga dziko, after kupanga china chilichonse choonesa kuti iweyo sindiwe munthu ofunikira kumayendesa dziko, malo moti ukhale ndi repentance spirit, even remorse, kutuluka ku State House malo moti utuluke bwinobwino mukapaka manyi makoma. What disgusting habit is that? What kind of human beings are these? What kind of people are these people? What kind of people is Chakwera? What kind of era is he from? Who did we have in that State House? I don't understand. I am shocked. Nkani Amanyi is going international right now. It's going to be global news. Nkani yovesa chifoni. Taganizani inuyo mwasamuka mwakalowa nyumba ya nyuwani mukapeza kuti munthu anali mmenemo wapakapaka manyi makoma. I was here, MCP was here, tinali pano ife. Mupite ku makotazi ma mita za madzi adula awomba, makapeta achotsa, mashandaria za magetsi, these things achosa kukhala kwa mtundu wanje kumene. Ndene ndabwera ndi suggestion, ndikufuna tipemphe maloya ambiri, maloya anzeru zawo, tipange lobe parliament kuti tipange deregister MCP chisakhaleso chipani, tichotse MCP ngati chipani cha opposition, chipani chotsutsa boma. Ndikupemphana Malawi panopa, nthawi zina radical measures have to be taken if we are going to address issues that are facing us every day, the issues that affect you and me. Inuyo ndineyo ma issues athu tiyenera kumapanga zinthu zoonetsa kuti tikuganiza ndipo tikuzindikira. Ndechimene ndikupemphana Malawi pakali pano, if we have to think harder, tipeze maloya, tipeze CSO ama organizations amene ali committed kuti aonetsetse kupita ku parliament. Ikangopanga convene parliament ikangopanga convene, the first thing to table is to make sure kuti MCP tichotse ngati chipani chotsutsa boma Malawi chisadzabwereso. Zimene zimatha kuchitika and zichitika by law. Chipani chicha chaonetsa kuti ndi ma-terrorists amenacho. Those are terrorists. They are not human beings. They are not people that should be in a society like ours. In civilized societies, we don't want people like Chakwera, Sean Kampondeni, MCP. All these people are not supposed to be living with the conscious man. Zimene zizimu zizindikire panopa, like zinthu zokuti zokundikanikisa kuyankhula. Ineyo ndawerenga newspaper ija, I'm sitting there and I'm thinking, amene anganyere nyumba ya chifumu ndi nani? Osamazichepesa zinthuzi. Zimene achita MCP zija ndi zoopsa kwambiri. Tawachotsa mboma akanyeranso mu State House kupaka makoma mpakana, kuchotsa zimbudzi, kuchotsa masinki. Akuluakulu. That is madness. Ndikukuuzani akuluakulu, like tonse timakhala ndi ma venting episodes where you just vent out. Ine ndiwabwera pa page because ndimadziwa zoti kula anthu ukoko amene zawakhudza ngati ineyo, and anthu amene wawa akufuna assurance. Akuluakulu ndikuuzeni lerolo, MCP ndi chipani cha ma-terrorist chimenecha, ndi gulu la mbanda
ndipo MCP tiichotse isadzakhalenso chipani m'Malawi. MCP ikhale illegal. Nditha kukupatsani history. If you go to Germany, Nazi party itapha ma-Jews 6 million. 6 million Jews. Anaipanga deregister. Panopa it is illegal kuvala even cha Nazi swastika chicha. Chifukwa kuti anaona kuti iyichi si chipani, si movement ya anthu amene ali otukula dziko, anthu ozindikira, anthu anzeru, anthu achikondi, human beings. Panopa ku Germany sungavale swastika ndikumayenda musewu. Tipange zimene zonso ku Malawi pasapezeke munthu akuvala uniform ya ngwazi. Mwinaso olo kumene kuli MCP kuja anayika ku ngwazi kuja tikupange dimark kumene kuja kukhale malo aja kuti history yes, but tisiye kuyang'anira. Because that's the foundation of evil in Malawi. I mean, panopa we have to be progressive people. And to organize zakutsogolo, how we move forward, how we develop each other. Ina ndimakhulupirira kuti zinthu zizakhala zikuyenda bwinobwino. And tonse tikugwirana manja. Tithaulire kula dziko lathu lija. Dziko lija ndiling'ono. Dziko lija ndiling'ono, dziko lija ndilophweka kuliyendetsa. Chimavuta ndi chakuti kumabwera generation ina yofuna kusintha. Ngati generation yathu ya makolo athu ya Chinakanyama Chiume anafunitsitsa kuichotsa MCP. Malo make MCP inawapha ndikuwathamangitsa ambiri m'Malawi muja. Ena amakafera kuja ku Zambia. Alina kuwapatira mhango maleta bomb. Otto Nchirwa kungomutsekera kundendeni mkazi wake. Aleke banda anamangidwa. Ayina Bagiri Muzo Saja anamangidwa. Nthawi imene ja inaliyo kuti tikana wina if we had fought angatamana kugwirana manja. Bwezi zonse kulibe, bwezi MCP kulibe. Ndepano pamwina ndi nthawi yathu ifeyo to make sure kuti tichotse MCP. I'm telling you, Amalawi. Munthu sunganyere mu State House. Munthu manyera pogona. Munthu umanyoza khomo lako. Kodi tizali kunda bwanji dziko lathu ngati tikupanga zinthu ngati zimezi. Zinthu za it's disgusting. Now, funso limene lakanduzi funsa ne kuti manyiwa analandani. Chakwera, mkazi wake, ana ake, Shoni Kamponde, anali manya ndani kweni. Zimene zonse zimene ndikumazifunsa ne kuti who could have done that? Because osamagana manyi pamene nonse munali konko. Panopa Malawi inalesa umaganiza zimenezo kuti manyiwa analandani. Ndio zaganizira Mrs. Chakwera aja kupaka pakhoma ndipenti. Manya munthu. Ndimene ndikuganizira. I'm sorry, but that's the way I'm thinking. I'm like, what's going on? It doesn't make sense. It really doesn't make sense. You know, who would have done that? Jenny Rone says, ikangolowa parliament. Parliament ijaunga paka convene. Tipange table to deregister MCP as a political party, as an opposition party, and we have to brand it a terrorist group by law. I believe in that. Thank you. Have a good day.